Elon Musk. Un esprit audacieux, un architecte de l'impossible, un milliardaire qui a plié les lois de la physique pour effleurer les étoiles. Mais derrière les fusées rugissantes, les voitures silencieuses comme le vent et les rêves fous de peupler Mars, il y a un homme avec un cœur, une mémoire, une âme façonnée dans les braises d'une enfance humble. Ce jour-là, par un après-midi où la lumière semble danser sur le monde, Elon choisit de s'échapper de son empire de verre et d'acier. Il marche, seul, dans les rues d'un vieux quartier qu'il n'a pas foulé depuis des décennies, un coin oublié où il a grandi, où chaque pavé fissuré, chaque mur écaillé, chaque ombre portée semble murmurer des fragments de son passé, comme des échos d'un temps révolu. L'air est tiède, chargé d'une odeur douce amère, celle des fleurs sauvages qui s'accrochent aux bordures des routes usées, leurs pétales délicats virevoltant dans la brise comme une pluie de confettis fanés. Au loin, des éclats de voix percent le silence des enfants qui rient en tapant dans un ballon fait de chiffon et de ficelle, leurs cris joyeux ricochant contre les façades décrépites. Le grondement sourd des moteurs fatigués se mêle au chant rauque des vendeurs ambulants, leurs charrettes grinçantes débordant de fruits mûrs et de babioles. Ces sons, ces parfums, ces sensations le saisissent comme une main invisible, le ramenant à une époque où il n'était qu'un garçon aux cheveux en bataille, un gamin aux yeux brillants qui démontait des horloges et des postes de radio, cherchant dans leurs entrailles les secrets de l'univers. Il s'arrête devant une petite boutique délabrée, ses vitres ternies par le temps. Autrefois, sa mère y achetait des provisions, des pommes un peu flétries, du pain rassis payant avec des pièces qu'elle sortait d'une bourse usée, comptées avec une précision presque sacrée. Un sourire furtif traverse son visage, une fissure dans l'armure d'un homme qui porte le futur sur ses épaules. Mais alors qu'il avance, tournant au coin d'une rue étroite bordée de bâtiments aux murs tachés de suie, quelque chose l'arrête net. Sous un auvent déchiré, près d'un immeuble abandonné dont les fenêtres brisées laissent entrevoir l'obscurité, un homme est assis, immobile comme une statue brisée. Ses vêtements sont en lambeaux, usés jusqu'à la trame, maculés de boue et d'une tristesse palpable. Une casquette élimée, tirée bas sur son front, cache à moitié son visage, et dans sa main tremble un gobelet en carton où teintent quelques pièces solitaires, un son faible et désespéré. Les passants pressent le pas, leur regard glissant sur lui comme s'il n'était qu'un obstacle, un détail insignifiant dans le décor. Elon ralentit, une étrange sensation montant en lui, un frisson, une intuition qu'il ne peut nommer. Il y a dans la courbure de ses épaules voûtées, dans la manière dont cet homme tient son gobelet, quelque chose qui résonne au fond de son être, un écho qu'il ne peut ignorer. Il s'approche, ses pas plus lents, presque hésitants, et lorsque l'inconnu relève enfin la tête, le temps se fige dans un silence assourdissant. Sous la couche de crasse, sous les rides creusées par des années de lutte acharnée, il reconnaît ses yeux. Des yeux qu'il n'a pas vus depuis une vie entière, mais qui sont restés gravés dans les recoins les plus profonds de son âme. C'est Jacob Hartley, son meilleur ami d'enfance, son complice, son miroir d'autrefois. Le garçon avec qui il courait pieds nus dans les terrains vagues, leur rire s'élevant comme des fusées dans l'air sec. Celui qui partageait ses rêves insensés de construire des machines volantes, qui lui prêtait son vélo rouillé, une vieille bécane aux pneus à moitié crevés quand Elon n'avait rien d'autre que ses idées folles pour s'échapper. Jacob, le frère qu'il n'avait jamais eu, celui qui levait les yeux vers le ciel et disait avec une certitude d'enfant, un jour, Elon, on conquérera le monde ensemble. Et maintenant, il est là, réduit à une silhouette fragile, un fantôme de ce qu'il fut, un homme que le monde a effacé. Un nœud douloureux se forme dans la gorge d'Elon, un poids qui menace de l'étouffer. Ses mains qui ont dessiné des plans pour envoyer l'humanité dans l'espace, tremblent imperceptiblement. Comment la vie a-t-elle pu infliger une telle injustice à un esprit aussi brillant? Un flot de souvenirs le submerge. Il revoit leur nuit sous un ciel piqueté d'étoiles, allongé dans l'herbe sèche, Jacob pointant une constellation scintillante, peut-être Cassiopée ou Orion, et lançant avec un sourire éclatant, là-haut, c'est notre avenir, Elon. On y arrivera. Il revoit leurs après-midi à bricoler des engins improbables dans une cabane faite de planches récupérées, leurs doigts noircis par la graisse, leurs éclats de rire couvrant le bruit des outils. Mais aujourd'hui, l'avenir de Jacob s'est éteint, écrasé sous un poids qu'Elon ne peut même pas imaginer. Leurs regards se croisent, un instant suspendus, et Jacob détourne les yeux, ses épaules se recroquevillant comme s'il voulait se dissoudre dans le béton. Peut-être l'a-t-il reconnu. Peut-être la honte le dévore. Elon sent une vague de douleur le traverser, une douleur pour Jacob, mais aussi une douleur plus vaste, une prise de conscience brutale de la fragilité des promesses d'enfance face à la brutalité du monde. Jacob, murmure-t-il, sa voix si basse qu'elle semble avalée par le souffle du vent. L'homme tressaille, ses doigts se crispant sur le gobelet comme s'il s'agissait d'un rempart, une armure dérisoire contre l'inévitable. C'est toi, Elon, répond-il enfin,
la voix rauque, brisée par des années de silence et de solitude. Le milliardaire s'agenouille devant lui, indifférent au regard curieux ou méprisant des passants, à la poussière qui s'accroche à son pantalon hors de prix, à l'absurdité de cette scène où un titan des temps modernes s'abaisse devant un paria. « Depuis combien de temps es-tu là » demande-t-il, chaque mot chargé d'une urgence sincère, d'une inquiétude qui lui brûle la poitrine. Jacob baisse les yeux, jouant nerveusement avec une pièce dans son gobelet, un geste machinal qui trahit son malaise. « Trop longtemps pour que ça compte » souffle-t-il, presque inaudible. « La vie m'a abandonné, ou peut-être que c'est moi qui ai renoncé. Je ne sais même plus. » Ces mots frappent Elon comme une déflagration, un choc qui résonne jusque dans ses os. Il reste silencieux, laissant le poids de cette confession s'installer entre eux, aussi lourd que l'air avant un orage. Puis, doucement, presque timidement, il demande, « Que s'est-il passé ?» Jacob esquisse un sourire amer, un rictus qui n'a rien de joyeux, une grimace qui dévoile des dents jaunies et une âme en lambeaux. Tout, Elon. Tout s'est écroulé. Mes parents sont partis trop tôt, un accident idiot, une voiture qui a glissé sur une route mouillée, j'avais à peine 20 ans. J'avais un boulot dans une usine, rien de grandiose, mais ça payait. Puis elle a fermé, licenciement en masse, et personne ne voulait d'un gars sans diplôme, sans relation. J'ai essayé de m'accrocher, crois-moi. J'ai vendu des journaux au coin des rues, nettoyé des vitres sous la pluie, dormi dans des abris qui puent la misère. Mais un jour, tu te réveilles et tu te rends compte que le monde te voit comme un déchet, un truc qu'on balaie du pied. Et à force de l'entendre, tu finis par le croire toi-même. Elon écoute, immobile, le cœur comprimé dans un étau. Il voit dans les yeux de Jacob une flamme éteinte, un feu qui brillait jadis avec la même intensité que le sien, un feu qu'il reconnaissait comme un reflet de sa propre ambition. Les souvenirs affluent à nouveau, plus vifs, plus tranchants. Il revoit Jacob, à 12 ans, assis sur une caisse en bois, un tournevis à la main, les yeux pétillants alors qu'ils assemblaient un planeur en balsa qui s'était écrasé au bout de 3 mètres, et leur rire, ces rires qui avaient rempli l'air comme une promesse. Il se rappelle leur pacte d'enfant, scellé dans la poussière, si l'un de nous s'élève, il y sera l'autre. On ne se laissera jamais tomber. Pourtant, lui a gravi des sommets inimaginables, SpaceX, Tesla, Neuralink, pendant que Jacob s'enfonçait dans un abîme dont il n'avait jamais soupçonné l'existence. Une colère sourde monte en lui, une rage froide, non pas contre son ami, mais contre un monde qui broie les âmes fragiles, qui transforme les rêveurs en ombre. « Pourquoi ne m'as-tu pas cherché ?» demande-t-il, la voix tremblante, presque suppliante. Jacob hausse les épaules, un geste las, résigné. « Toi ? Tu bâtissais des empires, Elon. Moi, je n'étais plus rien, juste un fantôme qui traîne dans les ruelles. Qui étais-je pour frapper à ta porte ?» Ces paroles le transpercent comme une lame, une douleur aiguë qui lui coupe le souffle. Elon sent des larmes lui piquer les yeux, une faiblesse rare, presque étrangère pour un homme qui a appris à enfermer ses émotions derrière un mur d'acier. Il pose une main sur l'épaule de Jacob, un geste ferme mais empreint de tendresse, un pont entre leurs deux mondes. Tu n'es pas un fantôme. Pas pour moi. Tu ne l'as jamais été. Jacob lève enfin les yeux, et dans son regard terni par les années, une étincelle vacille, fragile comme une braise sous un tas de cendres froides. Elon se redresse lentement et tend la main, une main qui a signé des contrats de milliards, qui a lancé des fusées dans l'espace, mais qui, à cet instant, n'a qu'un but, relever un ami. Viens avec moi, dit-il, la voix assurée, inébranlable. Jacob hésite, son corps raidi par des années de méfiance, ses doigts serrant toujours ce gobelet pathétique. Pourquoi, murmure-t-il, incrédule. Après tout ce temps, pourquoi ferais-tu ça? Elon le fixe, droit dans les yeux, et répond sans une once d'hésitation, parce que tu es mon frère. Et je ne laisse pas mes frères derrière moi. Jamais. Jacob tremble, ses yeux oscillant entre doute et espoir. Puis, lentement, comme s'il craignait que tout cela ne soit qu'un mirage, il saisit la main d'Elon. Ses doigts sont calleux, ses ongles noirs de crasse, mais cette poignée de main est une connexion, un fil renoué après des décennies de silence. Il se lève, chancelant, ses jambes faibles pliant sous son poids, mais Elon le soutient, un bras passé autour de ses épaules comme s'il portait un morceau de son propre passé, un fragment précieux qu'il refuse de perdre à nouveau. Ils marchent ensemble, en silence, à travers les rues animées, un contraste saisissant, un milliardaire en costume impeccable et un sans-abri en haillons, leur silhouette attirant les regards curieux, parfois moqueurs, des passants. Mais Elon n'en a cure. Il guide Jacob jusqu'à un petit café niché dans une ruelle, un lieu simple aux murs jaunis par le temps,
où flotte une odeur réconfortante de pain tout juste sorti du four et de café noir corsé. Assieds-toi, dit-il en désignant une chaise en bois usé, avant de commander 2 repas généreux, un plat fumant de ragoût épais, du pain doré encore craquant, une tasse de thé brûlant dont la vapeur danse dans l'air. Jacob fixe l'assiette qu'on pose devant lui, ses mains hésitant au-dessus des couverts. Il n'a pas vu autant de nourriture depuis une éternité, peut-être jamais dans cette vie d'errance. Mange, insiste Elon avec une douceur inattendue, une douceur qui contraste avec son image publique de conquérant implacable. Jacob prend une bouchée, prudemment, puis une autre, et soudain, des larmes roulent sur ses joues poussiéreuses, traçant des sillons clairs dans la saleté. « Je ne mérite pas ça, murmure-t-il, la voix brisée, étouffée par l'émotion. Elon secoue la tête, ses yeux brillant d'une intensité rare. « Ce n'est pas une question de mérite, Jacob. C'est une question de dignité. Tu es un être humain. Tu comptes pour moi, pour ce monde, même si tu l'as oublié. » Ces mots, simples mais d'une puissance brute, fissurent quelque chose en Jacob, une muraille qu'il avait bâtie autour de son cœur pour survivre. Il mange en silence, chaque bouchée semblant raviver un souvenir enfoui, le goût du pain que sa mère faisait autrefois, les repas partagés avec Elon dans leur cabane, les rêves qu'il mastiquait entre 2 rires. Quand il termine, Elon se penche vers lui, ses coudes posés sur la table bancale. « Je vais t'aider, dit-il, sérieux. Mais je veux savoir, veux-tu vraiment changer? Est-ce que tu es prêt à te battre pour toi-même? » Jacob fixe la table, ses mains rugueuses serrant la tasse vide, ses jointures blanchies par la tension. « J'ai peur, Elon, avoue-t-il dans un souffle. Peur d'échouer encore. Peur de ne pas être assez. » Elon sourit un sourire rare, sincère, qui éclaire son visage fatigué comme une étoile dans la nuit. « La peur, Jacob, c'est ce qui nous pousse à grandir. Tu crois que je n'ai jamais eu peur? J'ai tremblé quand SpaceX a failli s'effondrer, quand Tesla était au bord du gouffre, quand chaque fusée risquait d'exploser au décollage. Mais on ne gagne pas en restant immobile. On gagne en avançant, un pas après l'autre, même quand tout semble perdu. Lève-toi avec moi. On va rallumer ton étoile, pas celle que tu as perdue, mais celle que tu peux encore devenir. » Ces mots, telle une promesse gravée dans le firmament, allument une lueur dans les yeux de Jacob, une lueur vacillante mais réelle. Pour la première fois depuis des années, il ose envisager un autre chemin, une porte entrebâillée sur un avenir qu'il croyait scellé. Elon l'emmène dans un hôtel modeste mais propre, paye une chambre avec un lit aux draps immaculés, et lui remet un sac contenant des vêtements neufs, une chemise simple, un pantalon, des chaussures qui ne grincent pas à chaque pas. « Ce n'est qu'un début, dit-il, posant une main sur son épaule. Demain, on construit quelque chose de solide. Pas juste un pansement, une fondation. » Le lendemain matin, Jacob se réveille dans un lit moelleux, les draps sentant le propre, une odeur de savon et de tissu frais qui lui est presque étrangère. La lumière filtre à travers les rideaux, douce et dorée, caressant son visage. Il se lève, les pieds nus sur un tapis élimé mais doux, et se regarde dans le miroir de la petite salle de bain. Un étranger le fixe, un homme qu'il avait oublié, un homme qu'il avait enterré sous des années de désespoir. Ses cheveux sont emmêlés, sa barbe hirsute, mais ses yeux portent une lueur qu'il ne reconnaît pas encore. Elon l'attend dans le hall, un sac à la main, des chaussures robustes, un manteau épais, une chemise propre. « Tu ne peux pas repartir de zéro si tu te sens encore invisible, » dit-il avec un sourire en coin. Ils se rendent chez un barbier, un vieil homme aux mains tremblantes mais précises, et pendant que les ciseaux domptent la barbe sauvage de Jacob, Elon raconte leurs souvenirs d'enfance. Ils parlent du jour où ils ont fabriqué une fusée artisanale avec des bouts de ferraille et une pile volée. Elle avait fini en flammes dans un nuage de fumée noire, et leur rire avait résonné si fort que les voisins avaient crié. Jacob sourit, d'abord timidement, puis avec une chaleur qu'il croyait perdue, un éclat de l'enfant qu'il avait été. Mais ce n'est pas tout. Elon l'entraîne ensuite vers un centre communautaire, un bâtiment modeste aux murs couverts d'affiches délavées. Il y connaît des gens, des contacts tissés au fil des ans, des âmes généreuses qui croient encore en la rédemption. Il présente Jacob à une femme nommée Sarah, une femme aux cheveux gris et au regard perçant, qui dirige un programme d'insertion. Il mérite une chance, dit Elon simplement, sa voix ferme comme un roc. Sarah s'assied avec Jacob, un carnet à la main, et lui demande de raconter son histoire. Jacob hésite, les mots se coinçant dans sa gorge comme des pierres. Puis il parle de l'accident qui a emporté ses parents, du licenciement qu'il a jeté à la rue, des nuits glaciales passées sous des ponts, des regards froids qui l'ont réduit à rien. Sa voix tremble, ses mains s'agitent, mais il va jusqu'au bout. À la fin, Sarah le regarde longuement,
puis lui tend une main ferme. On a un poste dans un atelier de mécanique, dit-elle. Ce n'est pas grand-chose réparer des moteurs, graisser des pièces, mais c'est un début. Tu es prêt à essayer? Jacob acquiesce, les larmes aux yeux, un mélange de peur et de gratitude lui serrant la poitrine. Merci, merci à vous deux, murmure-t-il. En sortant, il se tourne vers Elon, le regard chargé d'une question muette. Pourquoi fais-tu tout ça? Tu as des planètes à conquérir, des mondes à bâtir. Elon rit doucement, un rire qui résonne comme une note grave et sincère. Parce que sauver une vie, c'est aussi une mission, Jacob. Et toi, tu es ma première étoile, celle qui m'a appris à rêver avant toutes les autres. Les semaines passent, lentes mais pleines de sens. Jacob travaille dur à l'atelier, ses mains retrouvant leur adresse d'antan parmi les pistons et les boulons. L'odeur d'huile et de métal devient son refuge, un rythme qu'il avait oublié. Avec son premier salaire, une liasse de billets froissés mais gagnés, il achète un lit pliant, une couverture épaisse, et loue une petite chambre dans une pension modeste. Les murs sont fissurés, le plancher grince, mais c'est chez lui un foyer, un vrai, le premier depuis des années. Elon, malgré un emploi du temps qui défie l'entendement, passe le voir. Parfois, il arrive sans prévenir, frappant à la porte avec un café à la main, juste pour demander « Comment vas-tu ?» Jacob répond toujours avec un sourire timide « Je tiens. Grâce à toi. » Un jour, Elon l'invitait à visiter SpaceX, dans un hangar immense loin de la ville. Jacob, intimidé, monte dans un avion son premier vol, les mains moites, le cœur battant. Lorsqu'il découvre les lieux où naissent les rêves d'Elon, il reste bouche bée. Debout devant une fusée Falcon, ses lignes argentées scintillant sous les néons, il murmure « Tu l'as fait, hein. Les étoiles, tu les as touchées. » Elon pose une main sur son épaule, un geste simple mais lourd de sens. « On l'a fait, Jacob. Tu es là avec moi. Chaque pas que tu fais, c'est une victoire qu'on partage. » Ce moment marque un tournant. Touché par la foi d'Elon, Jacob décide de rendre ce qu'il a reçu. Il commence à arpenter les rues du quartier, cherchant ceux que le monde a oubliés, des sans-abri au regard vide, des âmes perdues comme il l'était. Il leur parle, partage son histoire, leur tend une main tremblante mais sincère. « J'étais comme vous, dit-il, la voix rauque mais ferme. Mais quelqu'un a cru en moi. Et je crois en vous. » Peu à peu, il devient un phare discret, un homme qui refuse de laisser les autres sombrer. Des années plus tard, Jacob dirige un petit garage, un atelier où il répare des moteurs et forme des jeunes en difficulté, des gamins aux yeux méfiants mais pleins de potentiel. Il leur apprend à manier les outils, à croire en eux, à ne pas laisser la vie les briser comme elle a failli le faire avec lui. Son nom ne figure pas dans les livres d'histoire, son visage ne brille pas sous les projecteurs, mais son existence est une preuve vivante que l'humanité peut triompher là où le destin a trébuché. Elon, de son côté, garde une photo de Jacob sur son bureau, une image en noir et blanc, prise ce jour-là dans le hangar de SpaceX, où il sourit côte à côte. C'est un rappel silencieux que les vraies victoires ne se mesurent ni en dollars ni en distance interstellaire, mais dans les vies qu'on ranime, les cœurs qu'on rallume. Leur histoire n'est pas celle d'un milliardaire sauveur ou d'un ami perdu dans les ténèbres. C'est une odyssée humaine, une leçon gravée dans la chair et l'âme, nous sommes tous liés par des fils invisibles, des promesses murmurées dans l'enfance, des regards échangés dans la poussière. La vie est cruelle, oui elle brise, elle érode, elle abandonne. Mais elle est aussi magnifique quand on choisit de tendre la main, de relever ceux qui tombent, de refuser l'indifférence. Alors, la prochaine fois que vous croiserez une silhouette voûtée dans la foule, un regard perdu qui mendie un peu d'attention, arrêtez-vous un instant. Demandez-vous, et si c'était votre Jacob? Votre frère d'âme, votre étoile oubliée? Que feriez-vous? Car dans cet acte, un geste, un mot, une main tendue réside le pouvoir de changer un destin, de réécrire une histoire, de prouver que même dans un monde qui tourne trop vite, l'humanité peut encore briller comme une constellation dans la nuit. Votre frère d'âme, votre étoile oubliée? Que feriez-vous? Car dans cet acte, un geste, un mot, une main tendue réside le pouvoir de changer un destin, de réécrire une histoire, de prouver que même dans un monde qui tourne trop vite, l'humanité peut encore briller comme une constellation dans la nuit.